Jao, ich dink det 't moment d'r noe is. Ein sjoen moment óm dit groete fees de inzegening te gaeve en natuurlik de vastelaovend. 't Waord is aan deken Dautsenberg. Leef luuj, leef minse, leef luuj. Veer ware 't viere noeits mui. In ós Limburg mit zoeväöl kluur en klank is waal ummer jet aan de hank. Hu d'r 11e van d'r 11e, op 'ne zóndig jenauw, kunt d'r pastoer hei bie uch en dae is nit flauw. D'r ierste pastoer van Limburg, dat waor ózze Sint Servaos, 'ne jouwe biesjof, graad wie d'r Sinterkloos. Al 16 ieëwe lank kómme luuj nao Mestreech van euveral, óm bie 't graaf tse baene veur miensj, natoer, veur hoes en stal. En wat uur allenui hei zut en nit dao, kóm iech bie uch en kent uur allenui hei blieve stoon. Ouch hu wille vuur vraoge aan Sint Servaos veur ós tse wille baene, dat d'r Herrjot ós vastelaovend wil zaene, dat vuur ós wie eng femilie verstunt en jeng idiote dinger dunt, dat vuur mit zoeväöl luuj tsezame kreftig kenne beame: Heer, dao baove in d'r himmel, mer ouch in ós hats, jans deep van benne. Doe has ós jemaat, jinne kent ós besser kenne. Zaen ós vrundsjaf, zaen dizze sjunne daag, zaen ós laeve, zaen alle daag. Dank uch veur de moeziek, veur de zon en ouch veur de raen. Dat wasser, och, dat is wie 'ne zaen. En veer wisse wie 't is, eegentlich jans jewis. 't Sjunste op de welt, wat d'r Herrjot hat jemaat, dat is toch ós Limburg, wen 't zingt en laat. En zunt d'r baove ós wie hu de wolke allens grauw, losse veer zinge, verdrieve veer ze jauw. En dan, oes d'r sjlajer van dis nui jaor. 't Is dan waor en zonnekloor. Mer jóng, noe loer, gans Limburg zingt weer in koer. Noen is ós jebed oes en aaf. Danke, leef Herrjötsje. Amen en alaaf.